Ӟечбуресь, эшъёс! Тол куазед но йылпумъяське ини, тани тулыспаллэн ӝыны толэзез ортчиз ини, нош мон та дырлы туэ понна одӥг пол гинэ куас вылэ султӥ ай. Тӥни сыӵе спортсмен мон, Светлана Кибардина. Тон гинэ шат сыӵе, Светлана. Мон но туэ, зэмзэ вераса, куас вылэ одӥг пол но ӧй султылы на, куас гинэ ӧвӧл, коньки вылэ но ӧй султылы на. Мон спортэн вырисько корка пушкын, со понна. Мон но, Светлана Пикулева, тӥлесьтыд сокем ик зол уг висъяськиськы шуысал но, со понна, малпасько, тӥледын ӵошен ик туж зол куаныса но, кытӥяз висьыса но учкисько Сочиын Олимпиадалэсь мынэмзэ, кытӥяз ачим но спортсменъёсын ӵош отысь лымыез месисько кадь потэ. Ну, кызьы шуо, Олимпиада туэ сокем вормонъёсынызы асьме спортсменъёсты но, асьмемыз но уг шумпотты. Но озьы ке но, отчы сюрыны кулэ уг ай, отчы сюрон понна но бадӟымесь быгатонлыкъёс кулэ. Зэм но, уг шумпотты ке но вормонъёсынызы, Олимпиадае сюрон — со бадӟым вормон ни, отчы сюрсъёсыз, оло миллионъёсыз пӧлысь одӥгезлы сюрыны удалтӥ. Асьмелэн ньыль спортсменъёсмы Олимпиадае мынӥзы. Озьы ик, Олимпиадаын вормон, мон шуысал, артистъёслы кунысьтымы, быдэс кунысьтымы пӧртэм улосъёсысь артистъёс шулдырто тани таӵе шутэтсконъёсы лыктэм калыкез. Ойдолэ асьмеос но пичияк Сочи кароме, усьтомы культурной программамес. Таланто адямилы юрттыны кулэ, огшорыез ачиз сюрес лёгоз, шуо калыкын. Та кылъёс тупало, дыр, котькыӵе удыслы. Мон дэмласько тӥни таяз люкетаз вераськыны таланто нылпиослы юрттон сярысь. Зэмен но, тани анай-атайёс ӵемысь уг вутто, уг адӟо, уг но тыршо адӟыны пиналзылэсь быгатонлыкъёссэ, инкуазен сётэм быгатонлыкъёссэ, уг дырто пушйытыны, азьланьтыны, о ведь. Нош кыӵе со кулэ ӵемысь пиналлы, ӵапак таланто луисезлы. Но воксё чигиськыны кулэ ӧвӧл, югдур сокем кышкыт ӧвӧл, шуысал мон, малы ке шуоно вань дышетӥсьёс, вань тренеръёс, о ведь, спортын кудъёсыз будо чемпион, будэто чемпионъёсты. Соос дорозь вуттыны кулэ уг ай ещё. Вань крезьгур удысын но сыӵе юрттӥсь, дышетӥсь быдӟым адямиос, гуруос. Палэнэ кылемын кешат тани экономика, политика, юридик удысъёс шуиськом, о ведь, удмуртъёс сярысь верано ке, татын вот асьмелэн ӧжытгес, шуо, будэтӥсьёсыз ӧвӧл. Ну, оло, будэтӥсьёсыз но ӧвӧл, тани Юрий Семёнович Перевозчиков кутскылӥз ог вакытаз, но солэсь азьланьтӥсьёс ӧз луэ ни кадь, кичӧлтонзэ туж жаль, шонерзэ верано ке. Ну, оскем потэ, таиз бордын но кин ке басьтӥськисез луоз, киултоз но азьланьтоз, но кырӟасьёсты ке верано, соосты азьланьтыны, соослы азинскыны луонлыкъёс паськыт али усьтӥськизы берло аръёсы, ведь тани басьтомы проектъёсты ик. Арлэн кырӟанэз, «Элькуновидение» кылем арын, кудъёсыз туж яркыт кизилиосты, трос нимъёсты усьтӥзы, но «Выль куара» озьы ик тани проект туж тунсыко пӧрмиз кылем арын. Ну, вот усьтэм усьтэмен, но вот соослы ведь азьланяз сюрес сётоно на собере, о ведь. Одӥг пол воректӥз адями, одӥг пол чилектӥз, шуом, нимыз солэн но, но собере медам вуны, медам палэнэ кыльы шуыса, со ласянь тани Геннадий Семёнович Корепанов туж ӟеч уж лэсьтӥз шуыса малпасько мон. «Светӥ дорын куноын вормисьёс» проектэз радъяса, вань та, тани та ӵектосъёсын вормисе потэмъёсты со огазеяз одӥг концертэ. Артистъёс концерт азьын эшшо ог пол номеръёссэс сцена вылын эскеро. Туннэ ужрадэ пыриськисьёс быгатонлыкъёссэс возьматӥзы пӧртэм крезьгуро конкурсъёсын: «Элькуновидение», «Арлэн кырӟанэз» но «Выль куара». Вормись луэмзы соослы огазея. Соин куспазы эшлыко, ог-огзэс гажан мылкыд лоба омырын. Мон асме татын кожасько, ӟуч сямен вераса, свой среди своих кызьы ке но, потому что ваньмыз татын вормисьёс, мон гинэ ӧвӧл. Проектлэн валтӥсь ужпумез — егит артистъёслы нош ик асьсэ кужымзылы оскон мылкыд сётыны, эшшо ог пол учкисьёс азьын асьсэды возьматыны, быгатонлыкъёссэс эскерыны. Но одӥгез валамон: та ӵектос юрттоз егит артистъёслы бадӟым эстрадае сюрес лёгыны. Тодмо нимъёсын артэ сцена вылэ нырысьсэ потӥзы тышкылиос но. Соослэн вормонъёссы азьпалан на. Выльёссэ ӝутэм потэ. Мед асьмелы наследство кылёз шуыса. Тани али вераськиськом ук, удмурт кылэз дышетоно шуыса. Пичиенызлы но, пересьёсыз но ваньзы мед дышетозы шуыса. Нош культура со бордысь палэнэ кылемын луыны нокызьы но медаз вылэм. Малы ке шуоно, кырӟан-веран, спектакль, пьеса, ваньмыз со нуэ удмурт кылэз калык доры. Удмурт кырӟанлы сӥзем конкурсъёс радъяськозы туэ но. Соос нош ик юрттозы выль кизилиосты ӝуатыны. Та проектъёс калык вылэ пыкиськыса лэсьтӥське. Кинэ соос быръё, соос ик асьмелэн тодмо нимъёс луо, соиз понна тоже шумпотэ, соизэ малпасько, куинь Светаосын, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын та туж бадӟым шедьтон шуыса. Эстрада кизилиос, кырӟасьёс сярысь верано ке, нимысьтыз пусйыны кулэ, дыр, Анатолий Эркишевез. Берло аръёсы кылдытӥз со «Камали» студия, кудзэ нимысьтыз сыӵе эстрада кизилиосты дурись кебит шуыны луоз, дыр, ниманы. Аспӧртэмлыко кебитэн озьы ик ниманы луысал, дыр, элькунысьтымы искусствоосъя нылпи школаысь пиослэсь «Ингур» капеллазэс но. Кыӵе ено таланто пиосты отын будэто. Соин ик та темаез азьланьтыса, ми ӧтимы дорамы куное та капеллалэсь кивалтӥсьсэ, Россиысь но Удмуртиысь искусство удысысь дано ужасез Валерий Митрофановез. Ӟечбуресь, Валерий Яковлевич. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Асьтэлэн нош кызьы меда сюресты лёгиськиз тӥляд та искусство удысэ, шуом, кин ке юрттӥсь, валтӥсь вал-а, асьтэос кызьы ке мылкыд кариды-а меда? Ну, ачим сое уг валаськы, дыр, пичи дыръям, тани витетӥ классын дышетскыкум, со сярысь чылкак ӧй малпаськы. Но мынам тани апае ужа вал Можгаын, крезьгуръя. Асьтэос Шаркан ёросысь, да, Шаркан, Быги-Починкаысь. Шаркан ёросысь, но соку улӥськом ми вал Сосновкаын. А мамалэн сузэрез, тани мынам апае, Рита апае, ужа вал Можгаын, нылпи крезьгуръя школаын кивалтэ вал со. Ну и вот со шуиз: давайте пе, ну, милям семья бадӟым, куать кузя пиналъёс. И вот давайте, мон пе Валериез нуо, дышето отын, крезьгуръя школаын. Мон со сярысь шуко уг но малпаськиськы вал. Но милям сыӵе династия кадь кылдыны кутскиз ини вал. Тани анае война кутскемлэсь азьло, Быдӟым Великой Отечественной война кутскемлэсь азьло, дышетскиз вал тани крезьгуръя училищеын. А со тани со вакытэ ик усьтӥськиз нылпиослэн, усточиослэн школазы. Со ведь асьме школа кылдытэмын вал нырысьсэ, вообще, быдэс Советской Союз понна. Нокытын но ӧй вал на. Тани вот кинлэн ке туж визьмо адями сыӵе шедиз, и малпазы кылдытыны. И вот ёросъёсысь люкамын вал пичи тани нылъёс, пиос, соос пӧлын тани Зоя Николаевна Журавлёва, со отчы ик сюриз мынам тани апае, Рита апае, тани мама сое ачиз дышетске вал ини крезьгуръя училищеын. Тӥни вайиз и интыяз со школае. И вот война бере тани мама ӧз быгаты ни дышетскыны, ну, мылкыдыз ӧй вал. Но со тани юрттӥз вал апаелы, а со вот берыктыны малпа со сюлмаськемез понна, и вот монэ ӧтиз, нуиз Можгае. Вот. Со Валерий Яковлевич шӧдӥз-а, мар-а, кырӟаны быгатэмдэс, куарадэс, крезьгурчи сямен? Ну, милям вообще туж семья вал сыӵе, шуод, крезьгурен герӟаськемын, а пичи бабушке, ну, со туж кырӟась вал, тани соос Григорий Иванович Титовен пырисько вал олимпиадаосы, соку тани не фестиваль шуо вал, не смотр кыӵе ке, олимпиада сыӵе. И вот кырӟанъя, крезьгуръя, и вот Шаркан ёросэз соос, тани Шаркан ёрослэсь данзэс утьыны пырисько вал пӧртэм-пӧртэм. Собере Григорий Иванович Титовез тани Москвае ӧтикызы, соин сёрто вал ини дышетскыны консерваторие, куараез туж чебер вал. Но, ну, тани быземын ини, пиналъёсыз вань, и соин мыныны мылкыд ӧз кары. Собере тани мынам дед, деда мар-а шуом ини, со туж быгатэ вал гитараен шудыны. И вот сыӵе семейной ансамбль но кылдылэ вал. Пересь бабушке кырӟа, со шудэ гитараен, но мон но тӥни пыриськисько вал. А собере крезьгуръя школаын дышетскыкум, тани баянэз только дышетскыны дыши, и вот сыӵе нимысьтыз действительно мон баянэз кутӥсько, значит, пересь бабушке кырӟа, значит, дед шудэ гитараен, вот сыӵе семейный ансамбль вал. Да. И ми потӥськом вал, это, ульчае, отын милям сыӵе вал нимысьтыз скамейка дасямын, и сыӵе семейный концертъёс ортчытӥськом вал. Быдэс тани гуртысь люкасько, и пырисько, кырӟаны но милемын, и кылзо но, вот сыӵе. Ну и вот шуко ук со. А самой пичи дыръям уг но малпаськы вал, но, видимо, мамалэн, кызьы шуо, йылыныз-а, мар-а, вот пыриз со, пыӵамын. Да, пыӵаз, ну и вот сыӵе ситуация вал, что вот Можгае мынӥ, и отын дышетскыны кутски крезьгуръя. Ну, тани тӥ куать кузя вал ке, а мукетъёсыз вынъёс, агайёсты, братъёсты, сузэръёсты ӧз ӝожомъя? Вот мон, дак, со юрттэт вал туж бадӟым семьялы, ведь шуг всё-таки гуртын улыны, семья милям 14-15 кузя вал, отын пересьёсты но ваньзэ лыдъяно ке, со бадӟым ведь семья. А как раз хрущёв кивалтыкы туж шуг вал гуртъёсын уже улыны, скал, вернее, пудо-живот трос возьыны уг лу вал. Ну вот соиз мукет вераськон ини, но кукуруза ӧд кизьы-а, мар-а? Собере мон тани крезьгуръя школаез дышетски, быдтӥ, и апае нош ик мукетсэ сузэрез отчы нуиз, Можгала, соиз ньыль класс дышетскиз но бертӥз. Собере куинетӥзэ нуиз отчы сузэрме, Фая сузэрме, со али крезьгуръя школаез быдтӥз, крезьгуръя училищеез быдтӥз, отчы берытскиз, ужа, али со пенсиын но, ужа на ай, и апайлэсь дышетскисьёссэ со аслыз как бы басьтӥз. Вот озьы луиз, преемственность луиз. Да, да, да. И вот шуко, вот соин ми, вот тани апайлэн сюлмаськемез понна, сюлмаськемыз луиз ини сыӵе династия музыкальной. Зэмзэ но со тӥляд, тӥ шедьтӥды асьтэлэсь удыстэс, о, а улон мукет сямен луысал ке, шуом, ӧжыт гинэ тӥни со апайды, Рита апайды Можгалан ке ӧй луысал. Кызьы меда берыктӥськысал, шедьтысалды-а тӥни та ӧрез тӥ? Кытчы асьтэос кыстӥськиськоды вал? Вот шуко, мон со сярысь уг но малпаськиськы вал весь. Мынам раз гуртын улӥсько, вань берганэ пичи дырысен механизаторъёс котырын. Трактористъёс, комбайнеръёс, а тӥ тодӥськоды, что пичи дырысен пиналъёс только кӧня ке быгато, соос колхозын ужало ини вал. А мон весь бервыгасько вал механизаторъёс котырын, и весь мынам малпаськонэ вал, что мон луо механизатор широкого профиля. Со эшъёсы, кылсярысь, ваньмыз дышетскизы, тани Кварсаын вал соку школа механизаторов. Али но со школа вань на, кыӵе ке ПТУ нимаське. Вот ваньмыз отын, и мон малпасько, вот школаез быдтӥ ке, обязательно Кварсэ мыно дышетскыны и тӥни тракторен, комбайнэн ужало ини. Озьыен, таланто адямилы усьтӥськон понна кулэ ик кин ке но юрттӥсь, кин ке сое синйылтӥсь. Синйылтӥсь одно ик кулэ, синйылтӥсь и интыясь кытчы ке но. Потому что вот если гуртын ке, соку али но ми малы люкаськом школа-интернатэ, значит, нылпиосты не ёрос центръёсысь, а пичи гуртъёсысь, кыдёкысь гуртъёсысь, кытын ӧвӧл специалистъёс, ӧвӧл крезьгуръя школаос, но вань сыӵе быгатӥсь усточиос, соосты шедьтоно, шедьтоно. Вот кызьы утчаськоды и соосты? Сюрес возьматоно соослы. Ну, азьвыл ми ветлӥськом вал, тани школа только-только ку усьтӥськиз, ми ветлӥськом вал гуртъёстӥ. Мынам но тани одӥг пол. Ну, вераны кулэ, тани тӥ шуиды вал, войналэсь азьло школа усьтӥськиз вал ини. Собере со пытсаськылӥз, но табере 26 ар талэсь азьло со выльысь усьтӥськиз, о. Да, усьтӥськиз, и милесьтым, вот маиз жаль, вот малы ке война вакытэ со пытсаськиз, и собере ӧз усьтӥськы. Но милесьтым со школамес тодэ вайыса усьтӥзы Марий Элын. Собере кӧня ке 20 ар ортчыса усьтӥзы, значит, Мордовиын, Мордовиын. И вот тӥни та асьмелэсь школамес улӟытон понна нимысьтыз монэ ысъяз вал, мон соку ужасько вал тани культура министерствоын, министрен воштӥсез луыса, Геннадий Семёнович Шишов ыстӥз вал, соку вал обкомлэн кыкетӥ секретарез, по-моему, со. Со ыстӥз вал монэ, нимысьтыз мон кӧня ке нунал ужай Йошкар-Олаын, ваньзэ рос-прос эскери, собере отысь ик гуртэ бертытэк мынӥ Саранске, отын со школаен тодматски, и нимысьтыз сыӵе аналитическая справка гожтӥ, и ыстӥ вал обкоме. И вот обкомлэн кивалтэмезъя ини тӥни та школа усьтӥськиз. Некинлэн но вот шуко, йыраз но уг пыры вал, а вот Шишов Геннадий Семёнович вот малы ке вот тодаз вайиз со школаез. И вот кужмысь, шуом ини, тани административно, мар-а шуод, кужымен усьтыны косӥз со школаез. И вот мон та ачим кошки бӧрысь обкоме, а 1987-тӥ аре тӥни та школа усьтӥськиз. Но шуко ук, тани 40 ар ужаин вал тани Йошкар-Олаын школа, 20 ар ужаин вал, а ми ведь нырысетӥ вамыш лэсьтӥм вал. Быдэс Советской Союз понна нырысетӥ вамыш вал асьме Удмурт Республикаын. Вот табере бере кылиса. Но тӥни та 26 ар ӵоже ми, до того зол ужаз школа, что мон али куддыръя ватсатӥсько со школаосын, тодӥсько ведь, кытын соос ужало, кытын пумиськиськом, кыӵе коллективъёссы, калык куспая конкурсэ, всероссийской конкурсэ пырисько ке, ми вот тӥни та 26 ар ӵоже соосты кызьы ке но азьпалтыны быгатӥмы. Всё-таки кызьы тӥ шедьтӥськоды пыдлось гуртъёсысь пиналъёсты, семьяоссы? Ну, али ветлӥськом вал гуртъёстӥ, азьвыл кылзӥськом, а табере школаез тодо ини, азьвыл школаез уг тодо вал. Ми асьмеос ветлӥськом вал, а табере май толэзе, май толэзен пумаз лыкто ини, ваё, и ми кылзӥськом тани уже ас интыямы, и самой устоосты басьтӥськом. Табере конкурс луэ ни, ой. Конкурс луэ, но конкурс сярысь вераськыны шуг, малы ке азьло тросгес лыкто вал. Али вот пумен ичигес, ичигес лыкто. Ну, кышкало дыр, анай-атайёс палэнын пиналзы ку Ну, кышкало, городысьтызы лэземзы уг пото. Вот самой сыӵе 90-тӥ аръёсы, кылем даурын, ку секыт вал улон вообще быдэс странаын, да, самой секыт аръёс. И ваё вал, потому что кӧня ке но семьялы капчи. Вот татын государство утялтэ. Собере пиналлэн азьланез. Да, да, и пиналлэн. И туж секыт вал улон гуртъёсын, соин ик вот ваё вал татчы. Табере кӧня ке капчигес улон луиз, учко ини, что вот мукет специальностьсэ мон дышетыны быгатозы, но соос малпало, тӥ сямен соос малпало артистлэн, шуом, кырӟасьлэн, крезьгурчилэн, инструментэн шудӥсьлэн улонэз сокем ческыт уз луы, мукетъёсыныз ӵошатыса, финансъёсын, экономистъёсын. Да, азьло, шуко ук, тани кылем даурлэн пумаз, тани 90-тӥ аръёсы ик басьтоно ке, артистлэн данэз вал вылынгес. Вот артисты театрын, оркестрын шудэ или хорын кырӟа. Вот со действительно туж тунсыко вал и данъяськымон со адями вал. Вот тани тӥ со капеллаын дышетӥськоды пиосты, ведь волятӥськоды куаразэс но, шуом. Собере со школаез йылпумъяло но, капеллаын но ужзы йылпумъяське ук, тросэз-а собере азьланьто-а, возё-а, шуом, со сётэм быгатонлыкъёстэс? Вот мон сразу верасал, капелла со, ми соосты ведь ум дасяське профессиональной хоровой кырӟасьёсты. Вот со тӥни та капелла, со как хоровой урок, со просто юрттэ дышетыны и будэтыны музыкантэз, крезьгурчиез. Вот соос ведь, соос пӧлысь тани одӥгез-кыкез гинэ дирижёр-хоровикъёс луо. Ваньмыз кин пӧртэм-пӧртэм инструментъёсын шудо. Тани вот Степан, значит, Люкин, со уз кырӟа азьланяз, может быть, но со тани шудэ балалайкаен, но солэн, шуко ук, тани педагогъёс но лыкто ке крезьгуръя училищеозь, шуо, тӥляд мукет вообще пиналъёс. Соослэн тани балалайкаен-а соос шудо, баянэн-а соос шудо, соослэн баянзы кырӟа, балалайказы кырӟа, труба совершенно соослэн мукет звуксы, соин ик ми пӧртэм. Со марым, ми дышетӥськом соослы, вот шуко ук, музыкант луыны. Азьланяз соос быгатозы, ну, тани кошко консерваториосы, институтъёсы, но кырӟан мылкыд, со быгатон соослэсь уз палэнскы, соослы котьку юрттоз. Котьмаин мед вырозы. Да, котьмаин мед вырозы, со юрттоз. И азьланяз, ну, вообще, кырӟась пиосмурт со чылкак мукет пиосмурт. Конечно, соос али тросэз пичиосыз уката уг вало на, что вот соос отчы-татчы вуылӥзы, бӧрысь гинэ кӧня ке ар ортчыса соос валан кутско ини, со ведь быдэс Европаез ортчизы ини. И маин соос данъяськыны кулэ, что котькуд конкурсэ лыктӥськом ке, соос ведь асьсэдыз уг лыдъяло, что вот ми лябесь, соос адӟо, что соос быгато кырӟаны, быгатонлыксы соослэн самой усто коллективъёсын ӵошатыны луэ. Тани ветлӥм ке Венае, со ведь крезьгуръя столица, можно шуыны, вань дуннелэн. И отын тани зарни кубок басьтыса, соос уката малпазы ведь. Вот осконзы асьсэлы, осконзы будӥз, и соослэн пуштроссы юнмаз. Юнмаз. Ас дунъетсы, со, ас дунъетсы, да, вот, и со ултӥяськон сям удмуртъёслэн сыӵе, значит, со быре. Быре, вот, нуиськом кунгож сьӧры одӥг коллективез, бертӥськом отысь чылкак мукет соос. Дунне шоры, да, да, и мукет сямен учко ини. И Валерий Яковлевич, тани мынам эшшо таӵе юанэ. Нош кулэ-а, тани, шуом, куд-огез анай-атай адӟе пиналзэс сыӵе сцена вылын, крезьгурен шудӥсь яке кырӟась луыса, и кужмысь нуэ со крезьгуро школае. Кулэ-а сое лэсьтыны? Ну, со кык пумыз солэн. Значит, мон асьме ачим шуко ини, тани мон уг но малпаськы вал, монэ, ну, не то что кужмысь нуизы, а, ну, кылзӥськи апайлэсь, кылзӥськи мамалэсь. Косӥзы но мынӥ. Ну, косӥзы, мынӥ, уг но малпаськы ведь вал. И вот табере мон уг жаляськы ни, вот малпасько, ну, ма мар луысал. И соин ик вот пиналъёс пичи дыръязы уг валало на ай асьсэлэсь быгатонлыксэс, дунъяны уг быгато. Вот тани басьтӥськом котькуд, мон уката филармониын ужакум, котькуд кизилиослэсь, кудъёсыз лыкто вал гастроле, юасько. Ну вот, маисен кутскиз тӥляд татчы сыӵе вылэ тубонды, а со шуэ: с ремня и палки. Ага. Да. Ну, только кӧня ӝожтӥсько, кӧня ӝожтӥсько, монэ косо вал пианино сьӧрын пукыны шуыса. Да, да, да. Вот тани басьтом, вот даже, вот тани басьтом Моцартэз и Паганини, соос ведь только йӧэн и бодыен будэтэмын. Кытын вот со композиторъёс пичи дырысен уг вала адями со. Вот солэн ведь, ну, али тодӥськоды, уката пиослэн тани компьютер сьӧрын пукем потэ, котькудӥзлэн вань но, вань ноутбукез, котькудӥзлэн телефонъёсыз, самой усто телефонъёсыз, так? И, конечно, татын каньылгес пукыны, а татын гаммаосты шудоно, да ещё дышетоно, да ещё мон соосты косӥсько самой сыӵе шуг кырӟанъёсты кырӟаны. Соин ик. Но если адямилэн ӧвӧл ке талантэз, если анай-атайёссы гинэ данъясько, вот, соос ведь уг валало, со зэмос кырӟан быгатоз-а, уз-а, кизили будоз-а, уз-а. сое кужмысь куто, ысто, и, конечно, со туж бадӟым трагедия луоз, потому что Ну вот мукет ласянь янгыш луозы дыр анай-атайёс, кудъёсыз ӧз оскалтэ эскерыса, тани мон шӧдӥсько, мынам пиелэн вань шӧдонэз, крезьгурез шӧдонэз, куараез вань, кырӟаны но, эктыны но кыстӥське. Спортэн эшъяськытӥсько. Собере жалялоз, куаретоз, малы монэ крезьгурен ӧд эшъяськыты шуыса. Вот мон малпасько, котьмаин мед пичи дырысен мед вырозы. И бызьылын но, пӧртэм, пӧртэм. Мыным ведь нокин но мешать ӧз кары, вот асме басьтоно ке. Тани училищеын дышетскыкум, консерваториын, мон ведь музыкантэ дышетскисько вал. А соин ватсэ ик мон кык спортъя кандидат мастера вал, куасэн бызьылон и по марафону. Казаньын дышетскыкум мон пырисько вал Казаньлэн сборнояз, Татарстан понна, кытын ке сборной бызьылэмын но вань. То есть и со мыным юрттӥз бӧрысь, и али но юрттэ, малпасько, потому что музыкантлэн профессиез со секыт, закалка кулэ. А егит пиослы, конечно, мон али но шуисько пиосты: репетиция бере мынэ футболэн шудэ, мынэ отчы но, соизэ но, таизэ но оскалтоно, потому что вот самый ведь умой, конечно, система, дышетон система вал тани Царскосельский лицей шуом. Отын ведь соос и крезьгурчиос но, кылбурчиос но, и спортсменъёс но, и фехтование, и кавалеръёс, и, так сказать, и эктыны но, да. Вот соин ик вот пичи пи ваньзэ оскалтыны кулэ. Бадӟым тау, Валерий Яковлевич, тӥледыз выль сямен но усьтӥмы туннэ. Мон нырысьсэ кылӥ, тӥ спортсмен но ай милям шуыса, крезьгурчи дано тодмо шуыса тодӥськом. Тау тунсыко вераськеммы понна. Ну, тӥледлы, жаль, что тӥледлы вераськыны ӧй сёты, ачим тӥни тани трос верасько. Тӥледыз вераськыны куноятӥськом ук, вераськыны асьмеос кылзӥськом. Валерий Яковлевич, али тани ӝоген тӥляд усьтӥське «Мужское певческое братство» фестиваль. Отын но сӥзиськом пиостылы, «Ингурдылы» вормонъёс. Но асьтэлы но пиосты кема йыбырттъяно медам лу, куроно медам лу, мылкыдын мед мынозы но мед кырӟалозы котьку. Собере выль быгатӥсь егит нылъёс но пиос мед шедьтозы сюрес та школае, о ведь, яке мукет кытчы ке но асьсэды усьтыны луонлык мед шедьтозы, ну, мед лыктозы, мед лыктозы. Милям школа дася, али шуоно, быдэс Россиялы уже сыӵе профессиональной кадръёсты. Вот. Быръёзы-а, уз-а ужзылы та крезьгур удысэз, котьма ке но улоназы крезьгур соослэн луоз ни, ӟеч адямиос потозы школа пыр. Да, соиз но. Вот шуко, самое главное, соос не столько вот специалистъёс, а вот умой адями мед будозы. Уката пиосъёс пӧлысь. Тау. Кырӟась пиосмурт, со самой чебер пиосмурт. Тау. Нош али ӟечкылан. 11-тӥ тулыспалэ вордӥськем нуналзэ пусйиз Дэбес ёросысь Така гуртысь Нина Аполлосовна Хохрякова. Ми доры вазиськизы солэн кузпалыз, пиез, нылыз, эмеспиез, кенэз, нунокъёсыз, Ижкарысь Главатскихъёс но Агеевъёс, Играысь но Дзилья гуртысь Главатскихъёс, Болгурысь Ходыревъёс. Дуно но мусо анаймы, апаймы, сузэрмы, гожто соос. Тонэ ӟечкыласьком, улонысь ваньзэ умойзэ сӥзиськом. Зарезь ву быдӟа шудбур, коркаяд мед чузъяськоз шулдыр гинэ гур. Тазалык но югыт нуналъёс, мед кошкозы паламетӥ шуг-секытъёс. Котьку но луоз сыӵе ик мылкыдо, чебер тусо, капчи сямо. Нылпиосыд дорад мед вуозы, тылси кадь улонад мед пиштозы. Та музъем улон туж мугрон улон, ӝыныез улон сюлмаськон, искаын котюл, сюйкаын котюл, шуд ваёз ӟырдыт яратон. Шуд, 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 кутскид ке возьыны шуд, ӟечлыкен гинэ, чиданэн гинэ, ой, ческыт луэ шедьтэм шуд. Шуд, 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 кутскид ке возьыны шуд, ӟечлыкен гинэ, чиданэн гинэ, ой, ческыт луэ шедьтэм шуд. Шудбур юн дуно, шудбур кык пумо, ог пумыз солэн сюлэмыд, мукетыз солэн, пал пумыз солэн, пӧсь палыз солэн гажанад. Шуд, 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 кутскид ке возьыны шуд, ӟечлыкен гинэ, чиданэн шедьтэм шуг. Шудбуръён дуно, шудбур кыт пумо, ог пумыз солэн сюлэмын, мукетыз солэн, пал пумыз солэн, пӧсь палыз солэн гажанад. Шуд, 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 куддыр ке возьыны шуг, дӥсьыкен гинэ, чиданэн гинэ, ой, ческыт луэ шедьтэм шуд. Шуд, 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 куддыр ке возьыны шуг, дӥсьыкен гинэ, чиданэн гинэ, ой, ческыт луэ шедьтэм шуд. Ой, ческыт луэ шедьтэм шуд. Азьланьтӥськом вераськонмес, таяз люкетаз вераськомы хобби сярысь. Али интернетэз но со вадесэ пыртыны луэ ни, о ведь, хоббиос пӧлы. Тани кыдёке кошконэз ӧвӧл, дорад пырид, интернет тон понна быдэс дуннеез усьтӥз. Ну, яке кыӵе ке ужрадэ вуттыны ӧд быгаты ке, мукет ужъёсынад сэрен. Тон тодӥськод ни, олимпиадаез ик басьтом. Тодӥськод ни, интернетэ пыриськод но учкиськод, висиськод ни, ваньмыз висизы ни, тон али висиськод спортсмен понна. Ну, вот со интернет, интернет шуиськом, со хобби но луэ дыр ини, и со висён но луэ дыр ини. Ну, дыр. Котькуд хобби сямен ик со юрттыны но быгатэ, о ведь, со люкетыны но быгатэ дыр улонын. Тани, ну, дунне кылэз поттылӥз вал ни Света но, зэмзэ но, интернетэз дунне лавка сямен но учкыны луэ туннэ, о, городамы сомында вузкаронъёс усьтӥськемын ни кадь, о ведь, сомында вузкарон центръёс. Ми эшшо интернетысь басьяськиськом на ай. Ну, со шопоголикъёс, куанеръёс. Соос уг быгато дыр озьы пукыны интернетын. Соослы ведь мертаны кулэ, соос понна пуктӥсько со вузкаронъёс. Интернет но, интернет-лавка но кыскыны быгатэ, Света. Ну, интернет луиз ини. Вокзал касса но луиз ини, со лавка но, шуэ, медъя луиз ини. Собере ужинты но со кин ке но понна луэмын ини кемалась. Но путешественникъёслы туж умой карта но, атлас но со, сюрес возьматӥсь но. Тани милям эшъёсмы, куд-огъёсыз туж ярато путешествовать карыны, и чапак та удысын юрттэ интернет. Ольга Цыкова но Мария Фёдорова ярато дуннетӥ поръяны. Испания, Греция, Финляндия, Кипр, Дания, Швеция. Оглом нылъёс 14 кунъёсы вуылӥзы ини. Али нош ик малпасько отпусксэс кунгож сьӧрын ортчытон сярысь. Тазьы эркын ветлон понна трос коньдон кулэ. Уждунзы нылашъёслэн сокем бадӟым ӧвӧл, со понна соос тодо, кызьы коньдонэз шыръяса кузь сюрес вылэ потыны луэ. Вань пӧртэм амалъёс путешествовать кармед потэ ке. Нырысетӥез со, кызьы ке но тон туртӥськод экономить. Кыкетӥез, можно басьтыны кредит. Али туж трос вариантъёс, даже турфирмаосын тыныд предлагают. Кредит кыл троссэ кышкатэ. Угось муртлэсь басьтыны капчи, сётыны секыт. Соин ик дугдомы коньдон шыръян амалъёс вылэ. Нырысь ик азяд ужпум пуктоно, кузь сюрес вылэ потыны коньдон люкан сярысь. Сиён вылын, конечно, уксёез шыръяно ӧвӧл, нош дӥськут, пыдкук возьманы но быгатоз. Вузкаронъёсын ортчыло пӧртэм акциос, куке товарлы дун усе. Сое быгатыса уже кутӥд ке, кельшем арбериез кык поллы дунтэм басьтыны луэ. Оля эшшо но пайдаё амал тодэ. Кызьы мон карисько, мон татын, дорын, вералом, дӥськут аслым уг басьяськы. То есть, если мон мынӥсько путешествовать, то кызьы ке но кызьы луэ, что ми мынӥськом, ку луо бадӟым распродажаос, скидкаос, и отын ик можно басьтыны туж чебер дӥськутъёс пичи уксёен. Ещё кызьы можно экономить, мон татын малпаськи, мынам эшъёсы но, уж дорын кызьы ке но ми вераським. Мисьтаськон машинаез ужатыны кулэ 10 час бере уин. Малы ке шуоно, отын ӧжытгес энергия быре. Энергия быре. Али туж трос пӧртэм гаджетъёс потэмын. Например, телефоны, планшетъёс. И, например, мыным дорын интернет, кудӥз проводной, со кулэ ӧвӧл ни. И со получается, если мон уг тырыськы, 450 рублей. И ни 450 рублей тыныд кулэ ӧвӧл тырыны. Потому что мынам вань интернет в планшете и в телефонам. Малы мыным ещё куинетӥез. То есть татын тоже можно. Телефонын и планшетын со интернет сылэ ӧжытгес. То есть татын 200 рублей и татын 200 рублей. 50 манетлы ӧжытгес. Да. Путешествиын тоже луэ экономить. Котькуд гостиницаосын, отельёсын вань бесплатный кофе, чай и кыӵе ке но конфет, пичи гинэ печеньки, булочки. И озьы тӥни можно экономить отын. А ещё кызьы можно. Кулэ ӧвӧл басьтыны экскурсиос, потому что экскурсиос туж дуно. Тон просто лыдӟиськод и ачид ини самостоятельно отчы мынӥськод. Изучаешь карту метро, изучаешь маршруты автобусов и так далее самостоятельно. А ещё можно экономить, например, басьтӥськод путешествие только билет отчы но обратно, например, самолётэн или поездэн тон мынӥськод. А вань специальный сайт, кудӥзлэн названиез каучсерфинг. Отын шедьтӥськод кыӵе ке но адямиез, соин переписываешься, и можно со дорын улыны. Например, хочешь в Голландию, в Амстердам. Кинэн ке но познакомишься из Амстердама, мынӥськод со доры, бесплатно со дорын улӥськод, собере со тон доры лыктэ татчы Ижевске улыны, тон солы ваньзэ возьматъяськод, отчы-татчы нуллӥськод, в общем, экскурсии всякие. Вот. И отын адямиос проверенные. То есть тон уд лыктӥськы кыӵе ке но непонятно кин доры. А уже отын сразу отзыв, комментариос гожъяло адямиос, что со нормальный адями, что со номыр но тонэн уз кары. Дышетске коньдонэз ширъяны, усьтэлы асьтэлы дуннеез. Мукет калыклэн улэменыз, культураеныз тодматскон тӥледыз узырмытоз гинэ. Компьютер матысь эш луиз туннэ куномылы но. Тодматске егит суредась, компьютер технологиосты ужаз кутӥсь Сергей Сидоров. Ӟечбур, Сергей. Умоесь. Ну, тани компьютер кылэз вераськом ке, со тынад ужедлы юрттӥсь, яке со тынад хоббиед гинэ? Со мынам хобби но, уже но луэ. Мон тани УдГУ-ын дышетски искусствоя но дизайнъя, отын мынам специализация компьютерная графика вал. Вот, со компьютер монэ азьло дырысен кыске вал ни. Школа дырысен со ас бордаз кыскиз, отын адямиослэсь адӟылӥ, кызьы соос компьютер пыр суредасько, мыным со туж тунсыко потӥз. Ну, тон мукет пиос сямен стрелялкаен шудыса ӧд пукы, о? Ну, пичигес дыръя вал сыӵеез но. Собере со монэ мукет пала, мукет ӧре кыскиз, и тӥни собере искусство борды кыстӥськи мон. Нош тани буёлэн кисточка но, шуом, компьютерной графика. Отын одӥг кадь быгатонлыкъёс кулэ-а, яке со воксё мукет удысъёс? Со озьы но, тазьы но можно шуыны. Тани законъёсыз сыӵе ик. Тани, допустим, живопись, краскаен суредаськом, компьютерын законъёс сыӵегес ик. Нош техникаез мукет луэ ни. Ну, тани, Сергей, тон шуид, буёлэн кисточкаен но суреданы луэ, сыӵе законъёсыз одӥг кадь компьютерен но, а кызьы озьы? Малы ке но суредын 3D уг луы, а компьютерын 3D луэ. Суредын но 3D можно лэсьтыны. Али лэсьто уг, оло мар. Али луэ лэсьтыны, со азьло но быгато тани. Ну, вужер пуктоно, со 3D ӧвӧл уг ай. Ӧвӧл, 3D суредало но. Ну, 3D суредало чапак выль технологиосты кутыса. Ну, кисточкаен, краскаен уг суредало уг 3D. Суредало. Осто. Мон берыктӥсько мар. Азьло ик, вашкала дыръёсы ик Возрождение картинаосыз учкиськод ке, отын тоже тани объём вань. Ну, вань. Со тоже, со сыӵе ик 3D луэ, просто шонер картина. Но просто али компьютерын тани мон ачим 3D форма суредасько но, со мынам 3D ӧвӧл. 3D соиз мукет уже программаен, мукет сямен лэсьтӥське. Соиз уже берыктъяськод озьы но, тазьы но, а та шонер картинка, озьы ик объём возьматыса, адӟиське 3D кадь. Со соин со псевдо 3D но шуиське дыр. То, что со 3D кадь но, и со дыръя ик мукет, мукет. Ну, тани живописьын, шуом, суредъёсты пӧртэм-пӧртэм жанръёслы люко, а нош компьютерен суредъёсты озьы ик жанръёслы люкыны луэ? Озьы, тани заказъёс басьтыку, интернетысь тани заказъёс лэсьтӥсько ке, Чакласько, отын таӵе стилен кулэ, сыӵе стилен. Со компьютер пыр ик лэсьтӥське но стильёс мар ке мында. Мон тазьы учко но, таиз нош кыӵе стиль. Собере поисковике учкисько, тани кыӵе вылэм со. Ну вот кыӵе стильёс, кызьы соос, постмодернизм, вань-а отын импрессионизм кадьёс, ну, со, абстракционизм. Кызьы шуо, со порма потэ адӟеме, компьютерен ик лэсьтыны, но со порма стилен. А тани али всякий оло кыӵе стайл порма потэм, вот сыӵе кыӵе ке но кунгож сьӧрысь нимъёсын нимамын ваньмыз. Нош заказъёс лэсьто шуиськод, кинъёс со ӵемгес? Реклама яке мукет, ваньмыз али реклама котырын берга. Реклама котырын. Реклама луэ ни. Ну, куддыр тани эшъёссылы отын подарок кадь, отын вордӥськем нуналзылы, кыӵе ке бадӟым нунал понна, ну, со порма заказъёс. Кыӵе вань, сыӵе суредаськод-а, яке кызьы ке но аслад адӟемедъя? Мынам аслам потэ, кызьы ачим адӟисько суредаме. Нош тани косо ке суреданы, соослэн нош потэ сыӵе, кыӵе вань туссэ поттэмез. Озьы тӥ аслэсьтыд пыртӥськод ке, нош таиз мукетгес, мынам. Ныры кузьгес. Да, нырыз кузьгес. Тани шаржез ик кутыны ке, отын куддыр акцентировать потэ, возьматэ тани именно отличительные черты, адямилэн ваньмызлэн вань, кудъёсызлэн туж ик, может, сыӵе уг адӟиськы, кудӥзлэн золгес. И сое ӧжыт адӟытэм потэ, поттэм кызьы ке но, чтобы адямиез адӟид но точно со. А вот тани соин ик кылдӥз ни тынад тодмотчи. Да, соин со кылдӥз, но опять лэсьтӥськод ке, солэн, ну, мылкыдыз мукет луоз отын, уз кельшы, куатаськоз но отын. Малы со монэ озьы возьматӥз, ещё адямиослы отын ваньмызлы поттӥз адӟытыны. Сыӵе серем. Да, серем кадь карозы. Но тӥни и со озьы но потэ, и тазьы но потэ, и тросгес луэ то, что адями кыӵе вань, со пормагес ик лэсьтӥсько ни. Ну, тани «Тодма кизилиез» Света поттылӥз ини, со ӵектосэд тынад нимысьтыз шаржъёслы. Шарж пормаз. Шарж пормаз, и со нимысьтыз, кызьы со, группаын. Да, ну, интернетын как сообщество пормаз, Контактын луэ. И тон отын суредаськод, басьтӥськод ини адямиосты, кудъёсыз уз ӝожтӥське шуыса, а? Яке луо-а? Кинэ потэ суредамез, яке? Озьы но малпаса басьтӥсько, тани Богданэз ик кутыса. Мон соин эшъясько, верасько но. Богдан Анфиногенов. Да, Анфиногеновез, вот. И сое мон ассэ адямиез тодӥсько, то, что сое суредай ке, со уз ӝожтӥськы. Вот соин но, может, со бордысен ик кутски мон. Собере адямиосыз тани пиналъёсы капчигес отын. Тазьы тон тазьы мыным озьы лэсьты шуон, капчигес шуыны. Малы тон монэ озьы лэсьтӥд шуозы отын. Ладно, мон сое басьто отысь, уз ке шуо. А тани бадӟымгес адямиосыз ини. Арлыдо шуо отын, соосыз кышкытгес соос борды басьтӥськыны. Тараканъёссы трос, ой. Да, шуозы, ма со монэ озьы лэсьтӥз, мон воксё сыӵе ӧвӧл. Отын, а ну, вот тани тон со нырысь сётӥськод кыӵе ке адямилэсь тодметсэ, а? Богданэз мар бордысен кутскид, мар сётӥд нырысь учкисьёслы, ну, лыдӟисьёслы, со сообществое пырасьёслы? Ну, кӧня ке ымнырзэ возьматӥ. Мон отын вал, ым дорыз вал кадь, кӧня ке дӥськутэз кутэмын. Отын удмурт элементъёс. Ну, тодмасьёсыз вал-а? Тодмасьёсыз вал, отын сое самой трос тодмасьёс, 83% вал-а, мар-а, сое. Нош Даралиез? Марзэ? Даралиез ӧжытгес, отын мон ӧй чакла, тани отын кенӟали ещё тани вань ук. Надя Сапожникова тонэ ик-а ужед? Ӧвӧл, ӧвӧл. Мон али тани кык адямиез гинэ суредай, али дыр уггес тырмы. Вот, и Даралиез тани лэсьтӥ но, чё-то малы ке но ӧй чакла, кенӟали но вань со пормагес ик, ӧжыт мар ке но вань соослэн. И тӥни отын со сураськон вал, а? Сураськон вал. Ага. Со понна со нош кылдытӥ отын, юан пуктӥ, тани кинлы золгес кельше. Ну, адямиос голосовать каризы, соизлы-а, таизлы-а. Ну, Даралилы вормизы, конечно, но всё равно. Ну, тани, шуом, милям кыӵе тодметъёсмыя суредамед шуак потӥз ке, ми медам ӝожомы шуыса. Очкиме валтӥсь тодметэн кар только. Так, сейчас учком. Ну, мынам гопе дыр. Синъёс, ну, сразу мукет синъёс. Синъёс борды самой шаплы кутӥськыны можно. Собере ныр тоже, ымдур. И тани кыӵе форма лица, шуом, ӟуч сямен ке. Соосъя в основном тазьы чакласькод ни. Ну, со вылтусъя, да, вылтусъя ни луэ. Сямъёсты кызьы ке поттыны быгатӥськод? Сямъёсты тани выросъёсъя, адямиез умойгес тодӥськод ке, выросъёсъя могу ӧжыт поттыны, кызьыгес со выре, кызьы сцена вылын ассэ возе. или кызьы мар ке нуэ отын передача или мар, кызьы ассэ возе, соя можно ещё пуктыны. Вот сыӵе. А вообще, тазьы ачид мылкыд кариськод-а, вазиськиськод со, шуом, кизилиос доры, яке пеляд кылӥськем нимъёсты суредаськод, ну, кин сярысь тросгес верасько. Вераз ни, кин уз куатаськы. Ну, озьы но и кызьы тани удмурт дискотекаосы но тоже ветлӥсько вал. Кин тросгес пота, мар-а шуод, кинлэн нимыз тросгес берга интернетын но, озьы но. Тани радио пыр верасько, отын кырӟанзэ лэзьяло, сое но чакласа. Кин тоже трос вклад, этот, удмурт культурае понӥське, мар-а шуод. Мон ваньзэсты уг тодӥськы, конечно, соос туж трос ук, но тани ас малпамъя, кинэ мынам потэ пӧрма, кинэ капчигес но, может, луоз, кинлы ӝожмыт но уз лу, да, шӧдтэк но кылёз, ачиз но кизили луоз, ассэ ачиз сыре суреданы луоз, а кыӵе тодметты пуктод. Ӧз вера на со, кинэ ӧдъя на вал суреданы. Кинэ ӧдъясько но, сое секрет пӧрма шуод, потому что собере группалэн тунсыкез ышоз. Верай ке, сое суредай. Адямиос косяз, сое возьмалом шуозы. Ну, тон тани шуид, дырыд ӧвӧл пукыны со кизилиос бордын, о. А маин мукет дырдэ быдтӥськод? Мон, шуом, заказъёс лэсьтэм сяна. Компьютер бордын ужасько бере, мон заказъёс отысь октӥсько. Соин мынам анимация, баннеръёсъя тани выри вал но, тани флеш-баннеръёс интернетын. Соосъя выри вал но, но тоже отын ужез трос, уксёез тоже ӧжыт коньдонэз потэ. Соин роликъёс борды потӥ. Роликъёсын ужез тросгес но, но сумак сюре. И тани али тросгес выжисько ни иллюстрация борды. Анимация. Роликъёс, да, анимация, роликъёс но и иллюстрациос но лэсьтӥсько. Мае иллюстрировать кариськод? Иллюстрация тани, ну, рекламной луэ ни. Отын кудӥзлы мар кулэ, в основном тани персонажъёс, допустим, малпан кулэ. Персонажъёс суредасько. Ну, малпанад вань дыр удмурт мультфильм но каллен-каллен лэсьтыны? Мынам удмурт мультфильм кемалась вал ини, тани туж тунсыко аслым тема. Удмурт выжыкылъёс тани, удмурт мифология. Со туж сыӵе мур но тунсыко пиналъёслы но, пичиослы но, бадӟымъёсызлы но учкыны. Тани пичиос али, кызьы шуод, азьло, если кырын бызьыло вал тани шудо да мар да, али соос ваньзы компьютер борды пыӵамын ини. Ваньзы компьютер бордын пуко, телефонэн-а. Соин али диплом но мынам вал, УдГУын тани защищать кари, мынам пичи нылпиослы шудон мифология бордын. Удмурт мифология. Да, удмурт мифология. Сое УдГУын но чабыса ик пумитазы, собере шуизы, та уждэ эн кельты. Тани возьматӥ вал ни мон сое ӟуч нылпиослы. Со мынам ӟуч сямен но, удмурт сямен но вань кылын. «Три топора» тодӥськоды-а? Или удмурт сямен «Воргорон но вумурт» нимаське вал кадь. Удмурт сямен. Вот. Соя лэсьтӥ мон шудон и ӟуч нылпиослы возьматӥ. Соослы верай но, тани удмурт мифология луоз шудон. Соос нырысь ик сыӵе, марлы со кулэ, типа, ойдолэ лучше мукет шудон да мар да кутскизы вал. Сое, ладно, ӧжыт пуке ни, учкоды. Отын раз пуксизы, собере шудон ортчиз но, сыӵе ваньзы паймемын пӧрма, вумуртэз тодӥзы, кин со сыӵе, воргорон, мар со выре вал отын. Ну, туж сыӵе шуныт пумитазы. Ну, туж бадӟым тау, Сергей, сӥзиськом азьланяз но сыӵе ик йӧно кылины, но милемыз суреданы дырыд мед луоз. Мынам туж тодмаме потэ та эшъёсме пычиньёсыя. Эн кышкаты Сергеез. Туж бадӟым тау, Сергей, мон сӥзисько тыныд выль малпанъёс, малпанъёстэ быдэстыны луонлыкъёс. Тынад туж ӟеч, туж тунсыко ужан ӧръёсыд пусъемын, соосты эн кельты зэм но, туж паськыт сюресъёс усьтӥсько азяд. Я, тау. Кыӵеез гинэ адями дунне вылын ӧвӧл, маин гинэ со паймытъяны уг быгаты. Тани паркур, шуом, липетъёстӥ, дамбаостӥ, оло кытӥ но вылъёстӥ тэтчан, монэ со воксё но паймытэ. Малы со кулэ кадь, а? Ну, малы со кулэ кадь, озьы. Нош марым, чонарысь аен бадӟым ӝужыт этаже тубало-а? Ну, ярам, валасько мон, гурезь вылэ тубо. Человек-паук сяна. Ну, со... Яке марым. Волятэ дыр, ну, мугор кыӵе ке но. Кужымез, лул кужымез. Быгытъёсты. Вот пуке но. Ужаз, ужаз адями, чиньыосыз лыдо ини, а солэн чаляк-чаляк кужымез потэ. А Африкаын тани лианаысен тэтчо сыӵе. Осто, йырыз шузиме. Ну, соиз хобби ӧвӧл, со ритуал пе сыӵе. Пиос пе быдэ вуэмзэс озьы возьмато. О, мар, Африкаосы ветлӥськоды, нылъёс, милям татын но паймытӥсьёсыз туж трос, пӧртэм хоббиосын вырисьёс. Ну, зэмзэ но, кин ке но понна асьмеос но хобби дыр-а татын пукиськом. Телевизор учкисьёслы. Ну, ярато учкыны Светаосты но. Вот асьмеос соослы хобби луиськом. Кин ке тышкаськыса пукыны яратэ. О, но мон мукетыз сярысь, тани зэмос хоббист сярысь, яке коллекционер сярысь сюжет возьматэме потэ. Ага, Маша, ручком. Так, чуть-чуть. Одӥг ки пыдэс вылын бадӟым история. Шаркан ёросысь Мувыр гуртысь Василий Туровлэн 964 значокъёсыз. Со фалерист. Пичи дырысеныз ик Василий Анатольевич коллекция люканы кутскиз. Комсомоллэн, дышетсконниослэн, спортивной, космослы сӥзем пусъёс. Та списокез азьланьтыны кема луоз. Фалеристлэн коллекциысьтыз тужгес но дуноосыз — со анай-атайзэ, чыжы-выжыоссэ дунъям значокъёс, озьы ик ас улоназ басьтэм дано пусъёсыз. Нош таиз значок — Глаз институтлэн пусэз, ГГПИ чемпион. Та пус Василий Туровлы дуно потэ. Угось воргорон отын дышетскиз. Значокез со интернет пыр Калугаысь басьтӥз. Тӥни та, наверное, туж ичи поттэмын вал, потому что тӥни та Глазов понна гинэ, пединститут понна гинэ поттэмын вал. И тӥни та, наверное, туж ичи, малпасько. Мон та значокез ӧй адӟылы больше, нокытысь но ӧй адӟылы на, вот одӥг пол сое шедьтӥ, кызьы ке адӟи, и мон сое гожтӥ отчы. Мон Ижевскын вань, куддыръя вузасько тоже, вот, значит, и мон значокъёс кутса, значит, вошъясько вал, сыӵе, монэ даже куддыръя тодмало ини вал, значит, соос, сыӵе дунтэм значокъёс, да, мар да, соос кучаен поттом но, нате, выбирайте, шуса, мыным сёто ини вал, но мон отчы учкисько, ма мыным кулэ. Таиз быдэс Россиысь дышетсконниослэн люкам значокъёссы. Техникая, культурая, ожгаръя, гуманитарияя, эм удысъя но трос пӧртэм училищеосысь но институтъёсысь значокъёсыз. Таиз нош ВЛКСМ огазеяськонлы сӥземын, сётӥське вал съездын делегатъёслы. Таос пӧлын ик тужгес но дуно коньдонэн басьтэмез. ВЛКСМ-лы 20 ар тырмонэзлы пусэз Василий Анатольевич 6 сюрсэн басьтӥз, нош куке но дунтэм басьтыны луонлыкез вал. Мон таосты нырысь ик адӟи Санкт-Петербургысен, нырысь ветлыкумы. И мынам коньдонэ но ӧй вал соку, значит, отын вузасько, и кыӵе ке мынӥ адями, кышномуртъёс юасько, кӧня но, со шуиз, 30 манетэн, значит. И мон сыӵе шумпотӥ, значит, 30 манетэн таӵе значокъёс, мон сое басьтӥсько, и всё, коньдон но сётӥ, и кыӵе ке пиосмурт лыктэ, тон, шуэ, ма каркод, коньдон вузасько пе, значок пе вузасько, кӧня но 30-эн, со одӥгез пе 30-эн сылэ. А мон, ну, со ваньзэ сётэ, малпасько, эх, малы мон вазьгес ӧй вуы. Али комсомоллы сӥзем люкетаз уг тырмы одӥг значок, ЦК ВЛКСМ-лэн данлыко пусэз. Туннэ со интернетын 30 сюрс манетэн сылэ. Дуныз пусъёслэн герӟаськемын соин, ку но кӧня лыдэн поттэмын. Котькуд значоклэн аслаз историез вань. Кудӥз ке кунгож сьӧрысь почта пыр келямын. Василий Туров Мувыр школаын коллекциеныз адӟытонъёс радъя. Вӧзаз Маша нылыз юрттӥське, коллекцизэ но будэтыны юрттэ. А мон пыриськисько пӧртэм огазеяськонъёсы, нылпи огазеяськонъёсы, кылсярысь, тани татын мынам удмурт «Родники» огазеяськонлэн вань пусэз но «Шунды» огазеяськонлэн. Мон ветлӥ «Орлёнок» лагере, отысь мон вайи значок, кудӥз сётӥське нылпиослы, кудъёсыз смена куспын асьсэдыз туж умой возизы, туж шаплыесь вал. Гурезь йылэ тубемын, самолётын, машинаен мынэмын, космосэ тубемын, сое дасялом. Али Василий Анатольевич Сочиын радъяськись олимпиадалы сӥзем значокъёсты люка, интернет пыр басьтыны малпа. Малпаназ на ожгар дӥсен, пусъёсын быдэсак коллекция лэсьтыны. Куд-ог учыръёсы тунсыкъяськонэз семья бюджетлы ыштонъёс вае ке но, Василий Анатольевичлэсь ӝуась синъёссэ адӟыса, семьяез буйгатске. Вероника Ваулина, «Нимысьтыз кун Светъёслы». Нош мынам хоббие но, уже но адямиез ӟечкылан. Та дырлы эшшо одӥгез ӟечкыланмы вань на ай. 15-тӥ тулыспалзэ юбилейзэ пусйиз капчи сюлэмо, кырӟаны яратӥсь но быгатӥсь нылкышно, кузпал но анай Раиса Павловна Макарова. Пинал дырысеныз со ужаз Ижкарысь механической заводын, тыршыса но сюлэмзэ сётыса. Ужамез дуно кузьымъёсын но данъян грамотаосын, ужысь ветеран нимен пусъемын. Кузпалэныз Виталий Алексеевичен ӵош вордӥзы, вылӥ тодон-валан сётӥзы но пыд вылазы пуктӥзы нылзэс но пизэс. Али Раиса Павловна пенсиын ини, озьы ке но тэк пуконэз уг тоды. Нылпиосызлы но, тодмоосызлы но юрттӥське, тодӥм ми гожтэтысь. Гажано Раиса Павловна, кузпалды, нылды, пиды, соослэн семьяоссы, чыжы-выжыосты, трос-трос эшъёсты сюлмысьтызы ӟечкылало тӥледды юбилееныды. Юн тазалык, капчи мылкыд сӥзьыны куро, котырады котьку ӟеч адямиос гинэ мед луозы, шуо. Калыкын шуо ке но, ужлы пе дыр, шутэтсконлы час, ми нош суйёсмес пужалляса, эксэйёсмес, быдэс час тӥ понна ужамы. Ну, зэмзэ верано ке, Светлана, асьмеос ужамы калыкез шумпоттон понна, быдэс час ӵоже асьме учкисьёс шутэтскыны быгатӥзы. Ну, шутэтскон дыр пайдаё но мед луоз, шуо. Соин ик мон, Светлана Пикулева, туж оскисько, туннэ вераськон-пумиськонмы пайдаё вал шуыса тӥ понна. Мон, Светлана Белых, сӥзисько тӥледлы таза луыны, шумпотыса улыны, висьыны Олимпиадаысь асьме спортсменъёсмы понна гинэ. Нош мон, Светлана Кибердина, чидатэк возьмало ини вуоно арнянуналэз эшшо одӥг час ужан понна. Ӟеч луэ. Оскем потэ, телевизор учкон пайда вае шуыса соослы, кин яратэ та ужез. Мон, Светлана Пикулева, шуисько тӥледлы ӟеч луэ, вуоно пумиськонъёс дорозь. Да.